Wari sapuna pumnamakpu taramna oksari. Ngasi amok puduna laksari. Thadoi wahengbanggi wari mihat sang. Wari asi haujadringaida aibigi maikaidagi thamlakpa kwafam kharadang ningsingjari. Wari asi aibigi mari suba kudolni. Wari asida sagatjariba plot khudingmak kanagomba amataga mari lainajade. Wari asi bhapna sajanba mayamgi nungainabagidamagta ijakibani. Phare adudi mayam lawbirasi thadoi wahengbanggi wari mihat sang. Athengba ahingni anganba matam oibana mi kaya tade. Yum amaga yamna lamnai. Lambigi nakanda ina kokton henba makai wangna hawi. Nungdang kakta nate ayuk nungthal oirabasu ithanta chatpadi adumaktanai. Mafamduda mayamna khwaidagi hena tannaba kijaba mafam ama hairagadi mang adugi manak thawriba achouba thaibong pambi aduni. Thembong maiba kayadi haijadaba adubo maiba saba naha amakhakni. Thoina hairuba nate hena lusinba laithau tinthaude ma taseng haite. Adubo masagi ijat yenglaga ngasi pauba yanaba tawduna lakpani. Nongma midang wairam amadani magi nupi Sakhina hairei. Nungdang kuding nangna tabak chatlibani haiduna thengna lakpado tawbigano. Yumsida lehurisi ithantani haibase hek kaubadongna tawi. Thembong nganthaktu chingna khumai. Yada tawridini nangbo lai tingi thawrum haibasidi hekta phat loisinba yaba natene. Hoise nangna nungaitradi nganna laknanaba ai tawrage. Sakhi makha taramdi yelang kengoidu manba loiraduna mamangda leiriba pukri machaduda chamunaba haugutuna thokre. Pukri tusu napina isung songjile. Hek ubada isada hainadaba amadi adumak phawgani. Adubu Sakhidi tuina sizinnakiba oibanara khangde. Hanagi hamu pukri duda yelang chamnana photnari. Chak ising loiraba matung Sakhi mapuroiba halakpa ngaina langchak chakli. Mangolgi machi duda Sakhi makhut yet thangba pambomdu khangchong chongai. Is karino pambom sibo khangchong chongai sibo halakti da maso ngasai kakta haikibada ngairibani. Mathanta murum sonduna langchaktu amuk makatana chak bhaukre. Ikan kanadana awang thangbada horiba yengthau pambi mayamdugi marakta karigomba ama chatpagi pedrek haiba makon tarai. Thengjillakpagi thokliba makondu hena hauna sutai. Sakhi ka hena khanjilude uchi gumba haudongumba oiramgadra khana. Adubo makondu kanagumba amana tapna kana tahanninga thangba khongthang asum mansilai. Sakhi huranba changlabara khana. Hai kanagi machok mapak naidaba non he kari leidana hurangi laklibano khangni noi asi haibaga phuk haugadai. Mana haugatpagi mapa chana mamangda thaliba thamoi podon adu khanghaudana mutki. Aduga ngasai tapna khongthang tapna thangba malamba khonjil adu chenba mana pedrek haina kanna chenki. Phiji da kireba mikhetu lauthokduna thamoidu amuk hanna mai chukale. Sakhi numidang dumadi masu kuina leithadre. Mathangi ayukni Sakhina haugalakpada thongdu ihang hangduna lerami. Mapuroiba Thembong haugatkrabra khale. Adubo thangnaba phamungda isina tumduna leribadu amuk urai. Sakhisu ingaw ngawre. Adubo thoina lunadi khanjilludana haugalakre. Pura nganbadi nate mamli tawri. Madi nganna kaithelda phi yonba chatpanina ayamba matamda ayukki mamli tawringi matamdada haugane. Phanek phidon chingkatuna pukrida masa sengdokpa lakpada pukrigi mapanda horiba napi sing adu kanagomba amana phoiduna chatkibagum khong lambi amana napi sing adu itu thaduna leiribadu ubada Sakhi ingak ngakjai. Nahan makai asum tawba nate. Adubo handak marakse makoigi imungda kanagomba amana
huran changlakpa manba mong ama Sakhina babna sagatjai ngayak chepthaduna yenglamlaga iruja maithajaraga ising punduda ising haplaga karakpadani chaphudu khwangda yepagani joy kaire chaphudu Sakhi makhol sengna tahui karigumba amana chaphududa panbagi khonjel haibaga tawbaga makhada yengthabada haudum asiba amagi makoktu makhongna nesillambaduda Sakhi lawai luton chatkre makhongna khangkau kauthoklaga imung tamna prap prap chensilai tumdun leiriba thembonggi manak tamna chensillaga tabro amta hugalo nangbo thembong magi nupina taha kaubaduda ikhang khangna phuk hugalaga ha kaidorage thokiba thodok pumba Sakhina amatta sithadana paudu tamjai pomnamaktu taruraga thembong matin kut yothai adubo wadi makha taramda magi nupibo themjin birai kasu khanuse swagi masuk mapak naidaba angang oirambani se nahanmuk aina numidang wairam halakpada thaibong pambi mapadu yorokpada nungna kanna thoma ena yenguraga angang na nauri kapu oirami yam hena su khanjanuse nangna nungaitragana upu mathakta khoju lekham leibani asine hek oktho nasadu asi hairamnaga masu haugatuna masa mau sengdokpa thokre pukri yobaga mafamdo amuktang koina yengi magi nupina hairiba adudi ude adubo chaphu akaibadudi mamangda taaduna lei makutta laison khara solaga mamaida sat nansili thembungna aduga thongkaduda kumthaduna mamai mamit tab hokre mana mamai taringai ising manungdagi kanangomba amana yengpagom masada phawi aduna mamaidu sat tathoklaga amuk yengoi kanasu ude somdana kamdori khoju lekhamadu hek thabaga angangi khongsi makholda maningi asongba adomda koichin chen batari Sakhi hena munna tasile kadomdagi no khanna amuksu manakta chensilakpagum yamna nakna tai adubo thoina khanjandre magi loisangadabadu loisilaga kaithen kakre thembong magi nupina kaithel chatkraba matung mina changnadraba thainagi amamba sangoi adomda makhut upu ama paiduna lai aduga sangoi dugi manung khutna hena lona thamiba surungi amamba ka aduda changkre maphamdu yobaga thomaidu mai chukale maphamdu akiba drisani leiramlibado angangi asiba hakchang pokpada ngairiba angangi apumba hakchang ahal oiraba migi makhong makhut sahing chaba miyoibara phangningi mataudo asiba nate hakchangi tongan ba saruk kaya ama tadun leri isai pusingdusu ina pik than leiri mana porikliba upodu dagi pokpada ngairiba angang soiren adu puthokduna phak thaduna mamangda laigi oiba polam kaya ama puthokduna makhut tairen masa paiduna phamtakre machinda murum sole ngayak leraga amuk haukutuna mithin chai ama amuk puthokduna machinda murum son bahokre nungdangi matam yoksilaktuna Sakhi kaithel kumlakle hanadi kabok yonbi premika adumak hanminarakpani adubo ngasidi mathanta tare ana layong khangdaba laina amana premi tu kanna nabana maram oraga Sakhi mathanta tanna lakpani thaibong mapadu yobaga Sakhi khongthang thujili adubo makukta poriba ihang hangba thumoktu khanglum lumtharakpagum Sakhi chatpa warakle mang mapaduda kanagomba ama leiba sumali thumoktu puna Sakhi mangkolomda yeng duna lai karigomba ama kanna khotpa sumali mawongdo adubo makuk khitang lithorakpaga Sakhi chenboi chatboi mangdudagi miteng nathairaga sor mapi honba makai lakle mayum yownaba ngasidi thongan changakpada imungda thangmai thalibadu oi mapuroi ba halak laboi ningduna waramba wakhaldu ingthakre waman khraduna mangon churi ta phamduda makuk tagi thumoktu leimaida thangthai adubo thumoktuda
ꯏꯁꯦ ꯁꯦꯒꯥꯏꯕ ꯃꯥꯜꯂꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯣꯠꯂꯕ ꯑꯉꯥꯡꯒꯤ ꯅꯥꯍꯣꯡ ꯑꯃ ꯌꯥꯎꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯟꯅ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨ ꯁꯪꯇꯣꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩ꯫ ꯏꯀꯥꯟ ꯀꯥꯟꯅꯗꯅ ꯊꯣꯡꯒꯥꯟꯗ ꯊꯦꯝꯕꯨꯡ ꯆꯪꯂꯛꯂꯤꯕꯗꯨ ꯎꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯦꯝꯕꯨꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ? ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯝ ꯂꯩꯔꯤꯗꯤ? ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯀꯌꯥ ꯁꯤꯜꯂꯛꯀꯦ?" ꯁꯈꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯀꯥꯏꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯂꯨꯔꯤꯕꯅꯣ? ꯃꯩ ꯊꯥꯟꯒꯠꯂꯝꯂꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯂꯤꯕꯗꯨꯕꯣ?" ꯊꯦꯝꯕꯨꯡ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯉꯥꯡꯂꯤꯕꯁꯤꯕꯣ ꯈꯟꯅ ꯇꯥꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯨꯝꯃꯛꯏ, "ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯉꯥꯡꯉꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯕꯣ? ꯑꯩ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇ ꯅꯃꯥꯡꯗ ꯆꯪꯂꯛꯂꯤꯕꯗꯨꯕꯣ ꯅꯪꯅ ꯎꯍꯧꯗ꯭ꯔꯕꯔꯅꯦ? ꯑꯦ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯩꯁꯤꯗꯤ ꯀꯅꯥꯅ ꯁꯨꯒꯠꯂꯤꯕ? ꯃꯩ ꯊꯥꯜꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤꯅ꯫ ꯅꯪ ꯚꯥꯞꯅ ꯑꯣꯏꯔꯝꯅꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯏꯃꯝ ꯃꯝꯃꯤꯁꯤꯗꯤ." ꯁꯈꯤ ꯃꯃꯥꯏ ꯂꯩꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡꯉꯤ꯫ ꯉꯁꯥꯏ ꯄꯨꯡꯉꯥꯟ ꯉꯥꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯄꯨꯡꯃꯝ ꯃꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯦ꯫ ꯊꯦꯝꯕꯨꯡꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯏ, "ꯁꯈꯤ, ꯅꯪ ꯉꯁꯤ ꯉꯔꯥꯡꯁꯤ ꯀꯩꯅꯣꯝꯃ ꯏꯇꯧ ꯇꯧꯏ꯫ ꯅꯪꯕꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯦꯟꯖꯤꯟꯅ ꯈꯜꯂꯕ꯭ꯔꯅꯦ? ꯉꯁꯥꯏ ꯑꯌꯨꯛꯁꯨ ꯅꯪ ꯃꯤꯍꯨꯟ ꯑꯃ ꯏꯀꯥ ꯀꯥꯕꯗꯧꯅ ꯇꯧꯏ." ꯑꯌꯨꯛ ꯄꯜꯂꯛꯄꯗꯨꯗ ꯁꯈꯤ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯏ꯫ "ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯅꯨꯡꯗꯥꯡ ꯍꯜꯂꯛꯂꯒ ꯊꯣꯡ ꯂꯣꯜꯂꯝꯗ꯭ꯔꯤꯕꯗꯤ?" "ꯍꯦꯔꯥ, ꯀꯔꯤꯅꯣꯗ ꯅꯨꯄꯤ, ꯂꯣꯜꯂꯝꯕꯅꯤꯗ, ꯄꯨꯅꯥꯒ ꯐꯖꯅ ꯊꯥꯔꯝꯃꯤꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯪ ꯑꯌꯨꯛꯇ ꯃꯄꯥꯟ ꯊꯣꯛꯂꯨꯕ꯭ꯔꯥ? ꯀꯥꯏꯗꯩꯅꯣꯅꯦ ꯅꯪꯅ ꯉꯁꯤ ꯉꯥꯡꯂꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯕꯣ? ꯊꯣꯛꯇꯦꯅꯦ ꯑꯩꯕꯣ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯊꯣꯡꯁꯤ ꯀꯅꯥꯅ ꯍꯥꯡꯉꯝꯃꯤꯕ?" ꯊꯦꯝꯕꯨꯡ ꯏꯉꯛ ꯉꯛꯏ꯫ "ꯍꯩ, ꯅꯪ ꯂꯥꯏ ꯑꯝꯇ ꯈꯨꯔꯨꯝ ꯊꯣꯛꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ꯫ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯂꯥꯛꯑꯣ, ꯆꯪꯉꯣ, ꯆꯥꯛ ꯏꯁꯤꯡ ꯊꯣꯡꯒꯠꯅꯕ ꯇꯧꯔꯁꯤ, ꯂꯥꯛꯑꯣꯀꯣ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨ ꯊꯥꯁꯤꯅꯤ, ꯏꯃꯝ ꯃꯝꯕ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯊꯥꯕꯜꯒꯤ ꯃꯉꯥꯜꯗ ꯉꯥꯎꯖꯕ ꯀꯌꯥꯁꯨ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯏꯆꯤꯛ ꯆꯤꯛꯏ꯫ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯑꯃꯝꯕꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯥꯜꯂꯦ꯫ ꯆꯥꯛ ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯥꯕ ꯂꯣꯏꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯁꯈꯤ ꯀꯣꯜ ꯂꯤꯛꯇꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯅꯤꯡꯂꯣꯝꯗ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯂꯦꯟꯇꯔꯟ ꯃꯨꯠꯁꯤ ꯃꯨꯠꯁꯤ ꯉꯥꯜꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯏꯁꯥꯏꯐꯨꯗꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯍꯩꯒꯦ ꯇꯧꯕꯒ ꯏꯁꯥꯏꯐꯨ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕꯗꯨ ꯏ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕꯗꯗꯤ ꯁꯈꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇꯒꯤ ꯏꯁꯥꯏꯐꯨꯗꯨ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯀꯥꯏꯔꯦ꯫ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯃꯅꯤꯡꯗ ꯍꯧꯔꯤꯕ ꯃꯪꯒꯦ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯨꯝꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯂꯩꯕꯒꯨꯝ ꯄꯦꯗ꯭ꯔꯦꯛ ꯄꯦꯗ꯭ꯔꯦꯛ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜꯗꯨ ꯇꯥꯔꯛꯏ꯫ ꯁꯈꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯕꯨ ꯀꯧꯔꯨꯒꯦ ꯈꯟꯅ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯃꯃꯥꯏ ꯂꯩꯔꯛꯄꯗ ꯃꯃꯥꯏ ꯇꯪꯈꯥꯏ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯕꯤ, ꯃꯃꯤꯠ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯕꯤ ꯑꯀꯤꯕꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯤ ꯑꯃ ꯃꯅꯥꯛ ꯅꯛꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯟꯅꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯁꯈꯤ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯃꯥꯡꯂꯦ꯫ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ, ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯂꯦꯛꯊꯔꯛꯂꯦ ꯁꯈꯤ꯫ ꯐꯅ ꯊꯦꯡꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯊꯦꯝꯕꯨꯡ ꯁꯈꯤ ꯆꯪꯉꯛꯃꯟꯗ꯭ꯔꯕꯗꯨꯗ ꯐꯤ ꯁꯥꯔꯤꯕꯣꯏ ꯅꯤꯡꯉꯨꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯩꯔꯝꯗꯕꯗꯨꯗ ꯃꯥ ꯃꯅꯤꯡ ꯃꯌꯥ ꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯁꯈꯤꯕꯨ ꯀꯣꯏꯊꯤ ꯊꯤꯔꯤ꯫ ꯑꯁꯣꯡꯕ ꯍꯤꯡꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯑꯉꯥꯡꯒꯤ ꯈꯣꯡꯖꯤ ꯃꯈꯣꯟꯗ ꯀꯣꯏꯆꯦꯟ ꯆꯦꯟꯕꯗꯨ ꯇꯥꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯉꯥꯡꯅ ꯁꯤꯊ ꯁꯤꯊ ꯀꯞꯄꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯔꯛꯏ꯫ ꯌꯦꯡꯊꯧ ꯍꯧꯔꯤꯕ ꯑꯗꯣꯝꯗꯒꯤꯅꯤ꯫ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕꯤ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯃꯅ ꯋꯥꯅ ꯅꯥꯍꯦꯕꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯁꯨ ꯇꯥꯔꯛꯏ꯫ ꯊꯥꯁꯤꯒꯤ ꯑꯃꯝꯕ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯞꯂꯤ꯫ ꯍꯨꯏꯁꯤꯡꯁꯨ ꯁꯤꯊ ꯁꯤꯊ ꯇꯦꯡꯊꯥꯔꯤ꯫ ꯊꯦꯝꯕꯨꯡ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯀꯥꯡꯈꯗ ꯂꯣꯠꯇꯨꯅ ꯊꯝꯂꯤꯕ ꯃꯤꯊꯤꯟꯆꯩ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯥꯡꯒꯣꯟ ꯆꯨꯔꯤ ꯇꯥꯐꯝꯗ ꯊꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯃꯔꯤ ꯈꯣꯏꯖꯨ ꯂꯩꯈꯥ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯥꯏꯁꯣꯟ ꯈꯔ ꯂꯦꯞꯄ ꯂꯩꯇꯅ ꯁꯣꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯨꯏꯊꯗꯦ, ꯂꯦꯟꯇꯔꯟ ꯃꯆꯥꯗꯨ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯁꯈꯤ ꯊꯤꯅꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ꯫ ꯁꯨꯝ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯗ ꯊꯦꯝꯕꯨꯡ ꯃꯈꯣꯡꯗꯨ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯐꯥꯕꯒꯨꯝ ꯃꯈꯣꯡꯗꯨ ꯊꯥꯡꯕ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯣꯟꯊꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯉꯨꯕꯗꯗꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯃꯅ ꯀꯟꯅ ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯌꯥꯟꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯦ꯫ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤꯒꯤ ꯑꯁꯣꯡꯕ ꯑꯗꯣꯝꯗꯒꯤ ꯃꯁꯦꯟ ꯃꯔꯥꯡ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯉꯥꯡꯒꯤ ꯈꯣꯡꯖꯤ ꯃꯈꯣꯜꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯆꯦꯜꯂꯛꯄꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯇꯥꯏ꯫ ꯂꯦꯟꯇꯔꯟꯒꯤ ꯃꯤꯡꯁꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯤ ꯆꯤꯡꯂꯛꯇꯨꯅ ꯈꯨꯗꯛꯇꯨꯗ ꯀꯥꯏꯔꯦ꯫ ꯏꯃꯝ ꯃꯝꯂꯦ ꯃꯐꯝꯗꯣ꯫ ꯁꯈꯤꯁꯨ ꯊꯤꯕ ꯐꯪꯂꯛꯃꯟꯗꯕꯗꯒꯤ ꯊꯦꯝꯕꯨꯡ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯋꯪ ꯋꯪ ꯁꯥꯒꯠꯂꯛꯏ꯫ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯝꯅ ꯊꯤꯒꯅꯤ? ꯃꯥ ꯈꯟꯐꯝ ꯈꯪꯂꯛꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯄꯥꯝꯕꯩ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯥꯅ ꯂꯣꯟꯅ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯀꯅꯥ ꯈꯪꯍꯟꯗ ꯊꯝꯂꯤꯕ ꯁꯪꯒꯣꯏꯒꯤ ꯁꯨꯔꯨꯡ ꯇꯧꯕ ꯀꯥꯗꯨꯗ ꯆꯪꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯐꯝꯗꯨ ꯃꯩ ꯆꯨꯈꯠꯂꯤ꯫ ꯎꯔꯦ, ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯄ ꯐꯤꯚꯝ ꯑꯃꯗ ꯃꯜꯂꯕ ꯃꯤꯔꯥꯡ ꯊꯣꯔꯕ ꯆꯧꯀ꯭ꯔꯤꯗꯨꯗ ꯃꯁꯝ ꯃꯅꯥ ꯏꯐꯥ ꯐꯥ ꯃꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯏ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯃꯀꯣꯛ ꯅꯣꯟꯊꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯎꯔꯛꯏ꯫ ꯀꯨꯏꯔꯕ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯀꯌꯥꯗꯨ ꯏꯇꯦꯛ ꯇꯦꯛꯅ ꯉꯁꯤꯇ ꯁꯤꯕꯒꯨꯝ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨ꯫ ꯊꯦꯝꯕꯨꯡ
matin kut yothai aduga akoi badu koyeng yengi onthok pai baduni ise segai raba mallaba phi amot pa amana thembung gi mamai do kupsilai aduga koising jingdun leiriba ukhung singduda yesilami masu mafam dumaktada gyan mangle kana gumba amana makhongda athoba thang amana lengbagi chaina phaurakpagum thembung khangna narakpadagi gyan lagle kanna launa phonare adubo mayada asiba hakchangi makok ama mayada namsinduna leirambaduna ma pangal thoktre makok yaudrba hakchang amana makhutta machin tumba yochai ama paiduna manak tamna changsilakpaduna thembung mamit mana chap yungkhatkre makhong makhut kanna kauna phonare tanjaduda magi nupi sakina ma bahautorei oiramliba pumnamak manglani manglan oirabasu thembung asengba thongdok amagum masado hojit phawba leitadri mitta tasengna uri sakhi kaithel chatkiba ngaiduna magi arumba kaduda changlaktuna yengi manglanda ukriba adugum chokri amanba adu kanagumba ama phamlambagum nomduna lerami leiriba saru sayang adu asiba hakchang kaya hanagum pathadri itek tekna lerami thembung adu ngakna leiringai miyamgi khonjal tari ta mafamdudagi chenthorakna phonai mapan yobudadi laikai gi ahan kaya makhoi gi sumangda leptun lerami thembung su kari tawrbono khanna sangsilubada laikai gi ahan aman harai ibungo nangna tawrba naral khudingmak nasana yana miyam mamangsida lale haijabaga loinana naral gi dandi nasana yajare haijo thembung hairikliba wahidu swai yawi aduga khangjinadaba saraga kari maramgi kari iral ahal amana amuk aduk hakna sangdokna haidarbasu nasanadi adum khangjaramlani thembung kuirabagi mamangdagi thawai yaudrba hakchang phumduna thamba kaya mangbagi pausida natana kana leijadraba ahan kaya nangna sana potkum sananingba mawongda sanaba yabra thembung kari sukhumde tuminna makok luktaduna lei manani asiba hakchang kaya mongphamdagi kothokduna amadi ahal oiraba kana leijadraba singbo thawai lawduna lai gi mingda phattaba thabak kaya tawkiba ahal amana kuirabani nangbu lona senarakba ngasidi nang chenpham leitre nangi ngasigi lisat ase samasa sina matau amuk hana tamdana bagidamakta nangbu maya mamangda dandi pigani aduga nangi nupina pumnamak sibo khangna losenduna thambagidamak mabusu khunsidagi tanthokani thembung mara leijadaba magi nupi palakpaduda wa hairai nate mayam madi mara leijadabani madi tasengna mara leijadabani mabudi adum tawigano phangpham thokpa aigi iralgi dandi tudi aingonda pibiyo asi haiduna mayamda kaptuna haijarai asumna mayamna mahakki dandi oina laikai mayam mamangda asigumba thabaksi amuk hana tawdanaba haiduna farsi tawduna hatki aduga magi nupina khun adudagi adumak tanthokki wari asibo loiba fawa tabiriba khudingmakbu amuk hana thagachari ikai khumnajari